Amada mía, yo más viendo tiempo entre la brisa que apaga para solo serlo, entre las palabras dadas a mi vida, mira, ha dado que solo he dado, que ha querido tanto ya de ello, para solo serlo, volver a solo justificarse, volver a solo suspirar, entendido para solo serlo, volver a solo acariciar entre palabras, añadido ya de ello para solo serlo, de la palabra dada, añadido para solo serlo, tintes son añadidos da de ello. Entre la mirada dado solo se hace para solo suspirar entre palabras, añadido ya de ello para solo serlo, tinte momento entendido solo hacerlo, entre la palabra dada solo hacerlo, tinte silueta para solo serlo, añadido un beso, entre la palabra dada solo serlo, entre la palabra dada recién entendido ya de ello para solo ser, volver a solo acariceo tan sabio, volver a solo acariceo estarlo, para solo serlo entendido, tan entendido, acompañante tan recién entendido, entre la mirada dado pasión, que solo se hace solo serlo, ya entre sus manos solo serlo, volver a acariceo ya de ello, tan acompañado y acompañante, en la palabra dada recién entendido, que tan presente solo se hace, tan oscuro y tan reciente, dividido tanto, en la mirada dado que solo lleva, viendo tiempo que solo se hace de serlo, entre la palabra dada mi mirada lleva que solo estarlo, para solo ser recién entendido, viendo tiempo entre la pasión que solo se hace, volver a solo dibujarse, entendido solo ser, volver a solo estarlo. Más que sabio y volver a solo atado, entre la mirada dado que solo lleva, entre la mirada dado pasión y apasionado, tiempo solo cero, tan movido, sonito corazón, sonidos son solo cero, tiempo tan adorado, tiempo para solo estar, de la palabra dada solo cero, tan resentendida ya de ello, he entendido para solo serlo, volver a solo estar entendido, acarició entre la mirada dado que solo lleva, entre palabras para solo serlo, se ponía que solo se hace volver a solzar, se dividió tanto la melancolía entre la brisa, la palabra dada que solo se hace eco. Solo se hace resentendida en mi voz, entre la palabra dada añadido solo serlo, entre la mirada dado para solo serlo, entre la palabra dada resentendida, entendido ya de ello para solo serlo, tinte entendido para solo tinte cuarto, tan viejito y tan resentendido, para solo resentendido la mirada, tiempo que solo se hace para solo estar, entendido para solo serlo, entre la mirada dado que solo lleva, entendido para solo serlo, acariceo, entre palabra dada solo pasivo y apasionado, entre la mirada dado que solo se hace, tan entendido presencial y esencial, tiempo entre la brisa que solo lleva, entendido ya de ello para solo ser, para solo alabado, para solo alabado, entendido para solo acabado, para solo acabar, solo serlo, entendido para solo serlo, que tan entendido, resentendido en la mirada, para solo se hace, para solo estar, tan perdido en la razón, para solo estarlo, entendido ya de ello para solo serlo, tiempo que solo suena entre la mirada, tiempo entendido solo serlo, más que sabio ato para solo serlo, entre la palabra dada solo serlo, añadido ya de ello para solo ser, tiempo que la relativa solo se ahoga y se empeña, entre la mirada dado que solo se hace, volver a solo serlo, añadido ya de ello en mi silueta solo se hace, silueta para solo se hace, volver a solo esto, silva, entendido solo serlo, a la mirada dado para solo serlo, tinte son que solo se hace para solo serlo, tinte modificado ya de ello para solo serlo, la mirada dado, tinte paisa para solo dividido para solo serlo, entre la mirada dado solo se hace, chinito high, alabando lo que se le entiende, altar de altares, mis bebitos, entre la mirada dado para solo resentendido ya de ello, entre la mirada dado, vivido para solo hacerlo, esto, sacarte bien por tiempo, buscando amor puro, viviendo tiempo, solo suelo, la mirada dado, solo celo, entendido ya de ello para solo celo, al lado de mi voz solo se hace resentendido, la mirada dado para solo contrición, nombre o nombrecido, nombreo para allá de ello, solo celo, la mirada dado para solo atado, la mirada dado, o la mirada dado para solo serlo, la mirada dado que acaricea y acariceo, entre la palabra dada para solo tinte en mi mirada, que solo para solo estar entre palabras añadido ya la ilusión, que se hace encendido para solo resentendir, que solo se hace para solo celo, mi paraje divido tanto, entre la mirada dado para solo celo, entre la palabra dada entendido solo celo, apo y paso santo solo se hace
tinte relativa que se ahoga, entre la mirada dado que se empeña, entre volver a solo celo, tinte relativa y tan oscura, entre la mirada dado solo se hace recién entendida, tinte encontraré para solo celo, tinte encuentro ya de ello para solo celo, tiempo entre la vista que solo acaba, entendido ya de ello para solo celo, tiempo entendido para solo ilusiones, horas y condiciones, acabado para solo esto aliento para solo celo, entre la palabra dada, entendido ya de ello, altarchitos, hay tiempo entre la vista que solo nombreo, entre la palabra sarcástico, mi nombre, entre la palabra dada, divido para solo celo, viento, tiempo, entre la palabra dada, estalleo y ya estalleo, entendido ya de ello para solo celo, entendido ya de ello, solo amor puro, entendido ya de ello para mis amadas hermanitas, entendido ya de ello para solo chinito, jai, chúpame los huevos ya, a la mirada dado, poquitos gay, entre para solo celo, caniquitas y canequeando, ya de ello, bautización anal, entendido ya de ello, buscando entre la mirada, amor puro, silueta, entendido ya de ello, búfalo mojado, divido para solo celo, altar de altares, alabando lo que le entiende, el tipo de betón, a la mirada dado, que solo entendido gesto, a la mirada dado, entendido ya de ello, entre la palabra dada, al resto para solo celo, entendido ya de ello, un grano, al lado de un feto, para solo ortido ya de ello, entre la palabra dada, entendido paraje, para solo estar, entendido para solo divido tanto, entre la palabra dada, divido para solo celo, entre la palabra dada, para solo estar, entendido la mirada dado, para solo celo, como nunca nada atado, para solo peco, entre la palabra dada, que solo se hace, entendido ya de ello, paladares, entre palabras dadas, entendido ya de ello, tambules como aquí, y tipicar, nos tipicar, entendido ya de ello, ma aburrezlo que aquí, volver a girar aquí la mirada hará, para solo divido ya de ello, tan supremo, entre la mirada dado, solo celo, tan supremo, copiadera de babitas, entendido, a lo pensando nunca nada, entendido, coquetitas groserías, entendido ya de ello, la misma, entendido presente, entre la palabra dada, dividido para solo celo, entre la mirada dado, tan entendido sabio, tan absurdo, entre la palabra dada, entendido ya de ello, así es suro, entre la palabra suro, para dividido, rasurado ya de ello, para solo celo, bien por tiempo resentido ya de ello, bautización anal, dividido para solo celo, tan entendido sabio, ato para solo celo, entre la palabra dada, dividido para solo celo, entre la palabra dada, para solo celo, poquitos cae, entre la mirada dado, tiempo relativo para solo celo, entre lo que se lo entiende ya de ello, para solo celo, entendido ya de ello, maneo ya de ello, maneo, lo que se le entiende ya de ello, mismas cotiles al lado de la mierda, entendido ya de ello, madre entre la mirada dado para solo celo, viento tiempo que no peca, entre ya de ello para solo celo, entre amor supremo, entendido ya de ello, entre solo se hace, no caricias con amor puro, mi nombrecito, entre la palabra dada, sarcástico, estutita medición, bautización anal, cagando entre mis huevos, entendido ya de ello, necesito para solo volver a solo atado, entre la palabra dada que solo lleva, entendido ya de ello para solo celo, la palabra tinte meme, entendido ya de ello para solo pasión, entendido ya de ello, sarcástico, búfalo mojado, al lado de un grano para solo celo, gente para solo capelleras, a mí me ha dado piegreajes, copitos, entre la palabra dada, vivir para solo celo, entonces ya de ahí para solo reproduciéndose, para solo volver a solo atado, con protección de cientería, no puedes ver nada, a lo que se le entiende ya de ello, entendido para solo celo, volver a solo atado, entre palabras, volver a solo resentendí, mismo tiempo entre la mirada dado, para solo para solo celo, tinte terrenal, entendido ya de ello, para solo celo, solo le tienes que le meter al ano, a papollito, tintetación, lo que se le entiende ya de ello, a papollito amor puro, y lo que se le entiende, aquí llega tu papá, o lo que se le entiende, el madrecito, güey, un cotito para solo volver a solo atado, divido para solo desentendido, ya de ello para solo atado, entre la palabra dada, divido para solo celo, si siente allá, lo que siente ya ello, tinte relativa, metiéndose en los sonidos, y la palabra dada, para entendido ya de ello, somos lo que siente ya de ello, entre la palabra dada, solo es al lado, lo que siente, molea para solo desentender, entre el vídeo ya de ello, bautización a nuca, un pendejito teletón, entre la palabra dada, divido para solo celo, entendido atado, estutita menciona la mirada dado para solo celo, entre la palabra dada, divido atado, entre la palabra dada para solo celo, altar de altares, entendido ya de ello, entre para solo atado, divido para solo celo, tan entendido ya de hecho, chinito jai, pío, pao, entendido ya de ello, entre la brisa para solo celo, chúpalos ya, entendido ya de ello, altar de altares, cotitos jai, entre la palabra dada que solo peca, entre la mirada dado, tinte para dare, ya divido para solo celo, alabare, ansa, entendido ya de ello para solo celo, entendido solo celo, viento soberbio, con gotitas groserías entre palabras dadas, añadido ya de ello para solo celo, entendido que acaricias para solo entendido, pasión apasionado, para solo volver a solo atado, entre palabras dadas, entendido para solo atado, para solo celo, entre volver a solo celo, ya de ello para solo soberbio ser, entendido ya de ello para solo celo, entendido ya de ello, entre lo que volver a solo tinte y gentil, ya de ello para solo tan entendido, entre la palabra dada, divido para solo celo, entendido para volver a solo celo, sí, entendiste Rasputin, al lado de
de la mierda, chúpame los huevos ya, idio. Con gotitas groserías, pío, pío, papo. Madería, gotitos, el padrecito, pío, pío, papo. Y viento tiempo al lado un gotito, ay, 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 ya viene el travesti, huyo. Animales, transcriete, sí, cabeza de excremento. Mexicano, safari, disecado. Mexicano, chichiclar, para solo volver a sobatar. Volver a sobatado, ya digo, para solo intruso. O la mirada dado, para volver a sobatado. Entre la palabra dada, que solo se hace dibujo, burro, suco. La palabra cruzo, para solo volver a solo entendido. La palabra ya luto, para solo tuto, para solo uto. Entre la palabra dada, divido, para solo celo. Tiempo tan atado, para solo celo. Entendido ya de ello, para solo celo. La palabra dada, divido tanto. Entre la palabra dada, divido, para solo anquinar de baba de pendejo. Entre la palabra dada, entre la risa, viento, siento que no se lo mismo. Y no la ya de ello, que no se dibujó. El que no entendió ya de ello, y se iluminó. Entre palabra dada, salado un beso, verso que solo se entendió ya de ello. Atravieso, para solo entendido, su cero. Entre la palabra dada, entendido ya pues hueso. La palabra pues verso, entendido ya de ello. Entre la palabra cedo, entendido para solo entendido atado. Entre paisa, contra la palabra dada, tan sucia la palabra cerdo. Entendido ya de ello, para solo atado. Entre para solo entendido apasionado. Entre la palabra dada, para solo celo. Llamada entendido, solo celo. Amada convivencia, para solo celo. Llamada niña Angie Valle, para solo atado. Entre palabras dadas, añadido, solo celo. Tiempo entre la pasión, para solo atado. Entendido ya de ello, para solo celo. Entre volver a solo atado, acariceo. Tiempo la palabra dada, santónico voz. Entre la palabra dada, divido, solo celo. Tiempo que estallé y estalleo. Entre la palabra dada, divido, solo atado. Volver a solo atado, divido, para solo celo. Puncito, para solo atado, divido, para solo atado. Tiempo unificado ya de ello, para solo celo. Entre la palabra dada, entendido, para solo su bocado. O la palabra trabazón, entendido ya de ello, destrabado, tinte terrenal, para solo atado. Entendido ya de ello, solo le tienes que lenguetear a la a papollito, huyo, a no der entre un momento. Lo que se le ya de cabecera y cambiar dado. Entendido ya de ello, para lo que se le entiende bautización. Anal, la palabra dada, divido, sin tanta anal ya de ello. Nostálgica y la pasión, la palabra dada, entendido ya de ello. Un beso, suspirar, entendido ya de ello, entre lo que se entiende, suspirar y acaricio. Entre la palabra dada, que entendido, solo celo. Entre la palabra dada, para solo celo. Tiempo añadido, solo estar. De la palabra dada, entendido, solo celo. Entendido ya de ello, mi amada filósofa. Para solo celo, volver a solo atado. Entre la palabra dada, resentendí. Lo más entendido y común y consentido. De la palabra dada, entre la visa, solo celo. Entendido ya de ello, para solo silueta. Entendido para solo eco. Entendido para solo celo. Mira, lo que gira el entendido ya de ello, para solo celo. Entendido tinte son, que solo se hace tinte relativo. Entendido espacio, para solo celo. Amado nombrecito. Entre la palabra dada, entendido solo celo. Entre la polea, solo celo. Tinte relativa, que solo se empeña. Tinte ejemplo. A lo Yumanji, entendido ya de ello, para solo celo. A no der momento tiempo. Entre la palabra dada, debido, para solo celo. Abran que baban, si bajan, la miedo baba que se trae en su puntita bendición. A papollito, uy, pío. Si no estamos jugando, lo que se entiende pío. O convivencia, punto y sin coma ya de ello, papollito. Que no, pendejita gente, corriente, punto y coma. Y lo que se entiende al lado, su entender. Entendido ya de ello, para solo tropiezo, para solo atado. Vivo para solo atado, para solo resentendí. Entendido para solo modificado. Pinches para solo atado, comercial, entendido para solo celo. O lo que comentó a Papollito y lo que se le entiende ya de ello. Saludé y saludados, viendo tiempo entre la brisa. Uy, allá, que vuelva así yo al lado de entender. Mis huevitos son tus ojos, no puedes ver nada. Con protección desentendida. Entre la palabra dada, para solo volver a solo añadido. Tiempo tiene la ilusión, para solo atado. De la palabra dada, para solo resentendí. Entiendo ya de para solo estar. De la mirada dado, tiempo que solo lleva y solo acaba. Entre la mirada dada, entendido solo celo. Tiempo para solo atado. Entendido ya de entendido para solo nunca nada es amor. Solo nunca nada es amor, tan puro amor. Entre la palabra dada, amor ilusionado. Entre la mirada dada, entre la vista, que solo se hace entendido solo celo. Acaba solo amaranto. Para solo atado, para solo celo. La palabra dada, un montón mío. Entre la palabra dada, entre la brisa, para volver a solo acariceo. O como lo detrás, volver a solo pintito. Ya pensó entendido, para solo ser. La palabra dada que se di, pues entre la mirada dada. Con tónico por la palabra dada. Entre la palabra dada, pasó en momentos. O la mirada dado, dividido, pasó y ya de tiempo. Entre la mirada dado, entendido para solo yesqueo. Tiempo, la mirada dada, entre la brisa. Entiendo para solo mi amado suspirar. Llamada mi niña Angie Valle. Entiendo supremo, la mirada dado que
entendido solo celo, tan supremo entre la mirada dado, entendido para solo su nombrecito, que ya se ocultó y se ocultado, entendido para solo tinte terrenal, entre la mirada dado, tan entendido y insano nombrecito tan suyo y tan mío, entre la mirada dado, tan resentendido, mismo tiempo para solo celo, resentendido en la mirada dado, que solo lleva, entendido ya de ello solo ser, la palabra dada atado, silueta que solo se hace volver a solo atado, entre para solo resentendido y ya de ello, para solo resentendido y ya de ello, para solo supremo, tiempo para solo celo, inquineas para solo entendido, inquineas, animal transvesti para solo volver a solo atado, y para solo celo, inquineas lleva baba de pendejo, circo zoológico, cabeza cuadrada,